Ben yogaya başladığımdan beri bedensel olarak daha sağlıklı hissediyorum kendimi. Tüm hastalıklara iyi geldiğini düşünüyorum. Nezle bile bu sene hiç olmadı. Birinci anlamda bu yüzden buradayım. İkinci de ruhi olarak daha huzurlu, daha mutlu hissediyorum yoga yaptıkça. O nedenle buradayım. Karakterimdeki sivri yönlerin de biraz törpülendiğini düşünüyorum. Bir dönüşüm başladığını hissediyorum kendi kişiliğimde. Bu nedenle Yoga Akademi'de yoga yapmaya devam ediyorum. Yoga Akademi, keşfet kendini.